Bienvenidos sean al programa Salid, pueblo mío. Disfruta de tu programa favorito. Con el auspicio de Levy Company Technology y la radio Tercer Éxodo, presentamos Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti. Aski alwakïpanaya, munat jilanaka, kullakanaka, aka sábado willkta qhantatinsti, may kutimpiw jumanakan jilatama, hermano Lino, aka Radio Tercer Éxodo, jay uksa tuqi, arumt'anipxsma Señor Jesucriston sutiparu. Kunjamakis qamarasipkta aka semanaxa, walikiskpachawa, Diosan yanap'apampi, ¿janicha? Oh, gloria a Dios. Awisasax utjarakipï jan walt'añanakasa. Janiw sumakamakipunïkit aka uraqinxa. Jachañaw utji, usuñas utjaraki, t'aqhisiñas utji, ayquñas utji, yant'atañas utjarak, jay ukhamaw aka uraqinxa. Ukampinsa Diosan wawanakaparux Diosax siemprepuniw imaskistu, walt'añansa, jan walt'añansa. Ukhamarakipachaw jumanakaruxa, jilas kullakas, ch'amañcht'asipxam, jan pächasipxamti. Diosax siempre jiwasanakampïskiwa, jumanakampiskiw, kawkhankaptatix ukhana. Ukhamax aka alwatanxa, Diosay bendispan. Mä kutimpi aka radio tuqi Diosax permitistu jumanakan utanakamaru purt'aniña. Ukhamasti aka alwatanx Dios Awkiruw mayt'asiwayañäni mä juk'a momento, oración tuqi, ukathawa nayraqataruxa sararakiñäni aka programana. Ukhamax Diosat mayt'asipxañäni. Alaxpachankiri suma Awki, yuspagaransnawa aka alwatana, munasiñam layku, khuyapayasiñam layku, mä kutimpis permitista aka Radio Tercer Éxodo, micrófono qhipäxana, arunakama yatiyañataki taqi ist'irinakaru. Jumay yanapt'ita Dios Santo aka alwatanx. Jumay usam lakaxsa amuyuxsa, qillqatanakamsa jumay uñast'ayita, ukhamatha taqi ist'irinakaru qullana glorioso evangelio arunakama yatiyañataki. Kunjamatix jumax mä mandato, mä ixwa, mä kamachi jaytawayapxista. Evangelio de Marcos ukanx, capítulo 16. Sarapxam staw jumax, sarapxam. Jach'a marka, jisk'a marka, hasta thiya uraqinakkama yatiyasa aka glorioso evangelio. Jay ukawa mä jach'a kamachi creyentenakataki. Ukhamipansti wakt'apxituwa, arunakama yatiyaskaña, arunakama qhanañchaskaña, arsuskaña, taqi, taqi ist'irinakaru, taqi, taqi almanakaru, taqi creyentenakaru. Dios Santo, jumax aka medio preparta, uka tuqiw todavía aka glorioso evangelio arsutaski, yatiyataski, aka tukuy tiempona. Yanapt'itay aka alwatan, Señor, khitinakatix siempre suyapxi aka programa, bendist'um jupanakaru, más que todo aymarat parlt'asiri jilanaka kullakanakaru. Aymarat parlt'asirinakax diferente lugaranakan utji. Aka departamento de La Paz, Oruro, Cochabamba, Santa Cruz, juk'ampi lugaranakana, ukhamarakiw anqax markanakansa. Taqi jupanakaru, Señor, jumax p'arxtayam arunakamampi, ch'amañcht'am, yanapt'am, Señor, kawkhantix jikxatasipki ukawjana. Ukham sas aka alwatanx mayt'asinsma. Ukhamax, Señor, permit'ita aka mä qawqha tiempo aka radiona utjkipana. Ukhamaw, Señor, jak'acht'asinipxsma, khitinakatix aka alwatanx p'arxtapxi, seguramente jupanakax nayachikxa jumar mayt'asipxaraktam. Ukhamax Dios santo, ukhamäpanay, ukhamäpan. Dios bendispan ukhamax jila kullaka, jichhasti mä q'uchumpiw Diosarux jak'acht'asirakiñäni, mä yupaychäwi q'uchumpi, ukathawa Diosana suma musq'a arunakapa liyt'asipxarakiñäni Diosan santo libropata. Nayraqatsti akaxaya mä suma yupaycht'äwi, alaxpach Dios Awkiru jak'acht'asiwayañäni. Ukhamax jilata operador, a ver, mä q'uchu, mä q'uchu uskt'awayma. Tatitur uñjañ muntati, qullan kankañan sarnaqtati, chuyma mark'as uramaya, Tatitux kutaskiwa. Tatitur uñjañ muntat jutaski, Cristo qhispiyirisax jutaski. Santidadan sarnaqtat ch'amapan confiastat, chuyma mark'as uramay jutaski. Jutaskiw, jutaskiw, kun sumanis juk kutipan wakicht'ataña. Sinti sumaniw glorian kawkirti juk churista. Kunapachti jikxatas uñjaña. Yant'atañ jumax muntat jutaski. Jan sayt'asa uñch'ukim jutaski. Chuymamax kusisiniw Apu jutkan ukaxa. Iglesiapayatawa jutaski. Jutaskiw, jutaskiw, kun sumanis juk kutipan wakicht'ataña. Sinti sumaniw glorian kawkirti juk churista. Kunapachti jikxatas uñjaña. Juchat q'umachastati jutaski. Diosan phuqt'atatati jutaski. Chiqpach qhispitanakaw alaxpachar jawsata. Qhispiyir Criston q'uchun q'uchupxa. Jutaskiw, jutaskiw, kun sumanis juk kutipan wakicht'ataña. Sinti sumaniw glorian kawkirti juk churista. Kunapachti jikxatas uñjaña. Chiqpach qhispiyatanakawa alaxpacha punku chiqa mantapxani. Jan amuyt'asirinakasti jaytanukutaw uñjasipxani. Ukhakiwa jachapxani, kunja llakisiñakikani. Jach'a t'aqhisiñaniw jutipa, taqi jan qhispitanak taypipa. Jan amuyt'asirinak supayan k'arisiña. Musphi katjatapxaniw jutaski. Jutaskiw, jutaskiw, kun sumanis juk kutipan wakicht'ataña. Sinti sumaniw glorian Diosaya bendispan uka suma yupaychäwi q'uchuru. Kunja kusisiñasa uka q'uchux jutaskiwa sixaya. Khitis jutaskpacha? Señor Jesucristow jutaski. Kunarus juti? Jupax kunarus jutani? Wilapampi alata, wilapampi jariqata, iglesiapa aptasiri. Khitinakatix janiras aka mundox qalltkän ukkhatpacha ajllita. Uka wawanakapa recogesiriwa Señor Jesucristox jutaski. Janiw khitis yatkiti jupan jutawipax. Ni angelanakas yatkiti sasaw si qillqatanakax. Mä lunthatjamaw nayax jutä siw Diosaxa. Ukampis Diosaxa jutaskiwa. Payiri jutawipan. Payiri vis kutt'aniwipan jupax jutantaski. Kunjamatix parlt'astan pasirinakax, Diosax nayriri jutawipanx, judío markaruw jutänxa, Israel sata markaruw jutänxa. Janiw jiwasanak tuqiru. Ukampinsa Israel markawa jan katuqkataynati. Jay ukanakwa pasiri programanakanxa entientanxa. Continuwt'askakiñaniw aka alwatanxa uka arunakata, pero antes muntanwa siempre Diosan qillqatanakapa liyt'asiña, ukatwa juk'ampi parlt'asiwayñäni. Akham sasaw si Diosan qillqatanakapax. Romanos, capítulo 9. Ukawjanwa qillqt'ata Diosan arunakapax. Romanos capítulo 9. A ver, liyt'awayñaniwa versículos 32, nayraqat liyt'añani, 32 y 33. Akham siwa. ¿Por qué? Porque la seguían no por fe, mas como por las obras de la ley, por lo cual tropezaron en la piedra de tropiezo. Como está escrito: "Y aquí pongo en Sión piedra de tropiezo y piedra de caída, y aquel que cayere en ella no será avergonzado". Gloria a Dios. Dios bendispan. Ukxarux liyt'askakiñaniwa paspa Romanos 9. Ukatsti nayax jumanakarux invit'apxsmawa. Taqpach capítulo 9 Romanos librot jumax liyt'ät utamana, istuyt'äta, uñakipt'äta, mayampis mayampisa. Aka radionx tiempox janiw waljak'arakitixa, apenas mä juk'a tiempot jistu. Entonces nayax liyt'asinktwa partes importantes. Pero kunja sumaspa sumax Bibliamampi utamanx uñakipasma mayampis mayampis. Taqpach capítulos 9 Romanos librona, versículos 1 ukhat qalltasin hasta el versículo 33. Nayax solamente parte importantenakakwa liyt'anix aka alwatan. A ver, liyt'asiwayñaniwa ukhamaxa 24 versículo ukat nayraqataru. Akham sasaw si: Los cuales también ha llamado, es a saber, a nosotros, no solo de los judíos, mas también de los gentiles, como también en Oseas dice: "Llamaré al que no era mi pueblo, pueblo mío, y a la no amada, amada. Y será que en lugar donde les fue dicho: "Vosotros sois pueblo mío", allí serán llamados hijos del Dios viviente. También Isaías clama tocante a Israel: "Si fuere el número de los hijos de Israel como la arena de la mar, las reliquias serán salvas". Porque la palabra consumadora y abreviadora injusticia, porque palabra abreviada hará el Señor sobre la tierra. Y como antes dijo a Isaías: "Si el Señor de los ejércitos no nos hubiera dejado simiente, como Sodoma habríamos venido a ser, y a Gomorra fuéramos semejantes". Gloria al Señor. Pues, ¿qué diremos? Que los gentiles que no seguían justicia han alcanzado la justicia, es a saber, la justicia que es por fe. Mas Israel, que seguía la ley de justicia, no ha llegado a la ley de justicia. Dios bendispan arunakaparu. Kunjamusqas Diosan arunakapaxa. Aka qillqatanakanx parlaskchistuwa pä markat, judíos o israelitas. Maysatxa gentiles. Jisa. Munata jila, munat kullaka, kunjamatix pasiri programanakanxa jumanakaru parlt'anipxsmaxa. Diosaxa nayriri jutawipan. Jupax jutawayataynawa Israel judío markaru bendist'iri. Judío Israel markaru rikujt'asiri esposapataki. Kunja ukax kusiskayasa. Pero Israel judío markasti juykhu tukuwayxatayna. Janiw uñt'asqanti esposoparu. Janiw uñt'asqanti qhispiyiriparu. Jisa. Ukatwa Evangelio de Juan, capítulo 1 ukan qillqt'ata: "A lo suyo vino, mas los suyos no lo recibieron". Jay ukhamaw qillqatanakanx qillqt'ata. Además, kunjamatix aka Romanos capítulo 9 liyt'astanxa, versículos 32, 33 uka qillqatanakanxa, Israel markax lankhtasiwayiw. Ch'anqtasiwayiw Israel markax. Kunarus ch'anqtasi, akanxa siwa akaxay Sión lugararuw mä jach'a qalaw uskt'awayta. Uka qalaruw lankhartapx, uka qalaruw ch'anqtasipx, uka qalaruw Israel judío markax ch'anqtasi, lanktasi. Kunja ukax llakiskayasa. Khitipachas uka qalaxa, uka qalax Señor Jesucristowa. Alaxpacha, akapacha lurt'iri Diosawa uka qalaxa. Entonces Israel judío markax, juntamente pastoranakapampi, juntamente sacerdotenakapampi, uka Cristorupi, uka qalarupi lanktasiwayxix, ch'anqtasiwayxix. Ukaw pasan, ukaw lurasina Diosan nayriri jutawipana. Ukathaw Señor Jesucristox kunjamatix pasiri programanakanx liyt'astana, Evangelio de Mateo capítulo 23 ukanx Diosax jachawayi. Oh Jerusalén, oh Israel marka, oh judío marka, nayax qawqha kutipuniw jumanakarux kunjamas mä wallpax chiwchinakaparu chhiqhapampi qhumantixa, jay ukhamaw munayät jumanakaru qhumant'aña. Pero jumanakasti janiw munapktati. Ukaw jach'a llakiskañaxa. Jay ukhamaw Jesucristona nayrïri jutawipanxa judío markax, Israel markax juykhu tukuwayi, pachpa Diosaru, pachpa arunakaparu mä qalarjama ch'anqtasipxi, lanktasipxi. Kunalaykutix jupanakax janchirjamakiw estudiapxani, janchirjamakiw suyapxani, programanakaparjamakiw suyapxana Diosan jutawipx, Mesiasan jutawipx. Janiw jupanakax revelación arunak entiendipkänti. Kuntix profetanakax uka tiempotak arsunkän, Jeremiasas, Isaiasas, juk'ampi profetanakas, janiw jupanakax ukanakx yäqapkänti. Aunque liyt'asipkänu, aun todavía Salmos libronx walja chiqanakan qillqt'atänu. Kunanaktixa Señor Jesucristox nayrïri jutawipan lurañapäkän Israel marka taypin taqi ukanak. Ukhampachas janiw uka markax entiendkänti, completamente juykhu tukuwayäna. Jay ukatwa Diosaxa jiwas tuqiru, jiwasanakax janiw munatäkayätanti, ni Diosan markapa satäkayätansa, ni Diosan wawanakapa satäkayätansa. Ukatwa aka Romanos qillqatanxa capítulo 9, versículos 25 ukan qillqt'at. Kunjamatixa profeta Oseas ukax arsunxatayn, uku akanx apóstol Pablox qhanañchaskistu. Como también en Oseas dice: "Llamaré al que no era mi pueblo, pueblo mío. Al que no amada, amada." Kunja kusiskayas. Janiw jiwasax munatäkayätanti. Jiwasax mä q'añu markayätanu. Gentil, pagano marka. Idolatría marka. Quri diosar, qullqi diosar, qalat lurat diosanakaru, ñiq'it lurat diosanakaru, lawat khitsut diosanakaru yupaychirinaka. Jiwasax anunakampi sasiyätanwa. Incircuncisos, q'añu marka. Por cuando Israel markax rechasi Diosaru, ukatwa Diosax jupanakaru apanuku, divorciaskaspas ukhama, ukatwa jiwasanak gentil tuqiru Diosax uñtani. Ukax niyarakiw profetizatäxatayna a través del profeta Oseías. Ukwa liyt'atanx aka alwatanx. Kawkir markatix jani markaxaw satäkäna ukawa markaxani. Kawkirirutix jan munkayätxa ukaw munatäxani. Gloria a Dios. Jiwas gentil markayätanpi ukax. Jiwas jucharara jaqinaka. Jiwas jucharara warminaka. Jiwasanakayätanu. Uka jan munat markax. Jiwasayätan uka jan munatäki uka iglesia. Diosax jiwasar munthapisista. Wilapampi jupax jariqt'asistu. Juchanakas t'axsaqt'asistu. Wilapampi alasistu. Jupana esposapäñasataki. Jupana iglesiapäñasataki. Jupaw jiwasanakaru thaqhasistu. Jupaw alasistu. Ukatwa Diosaxa gentil marka tuqirux uñatatani, uka gentil marka taypita thaqhasiñataki mä iglesia, mä novia, chuymapar purkiri. Kunja kusisiñas ukhamax. Ukatwa Dios Awkix kunapachatix jakatatxasina, jupax todavía uraqxankaskanwa 40 urunakampi. Ukham 40 urunakampi qamarkasa, uka tiempo creyentenakampi mä uruwa Monte de las Olivas ukawjat Diosax alaxpacharu makhatawayxi. Jumax liyt'atawa Hechos capítulo 1 ukankaskiwa. Pero Diosax niyaw thaqtasxäna. Diosax niyaw prometxäna gentil markaru. De que uka gentil marka taypitpa Diosax thaqasxani, ajllisini, jupana suma munata esposapa, jupana suma munata noviapa. Ukathawa jupax mä mandato, mä kamachi jaytawayatayna. Jupanakarusti sataynawa, jumanakaxa aka Jerusalenat janiw sarapxätat kawkharus, hasta que jumanakaxa alaxpacha ch'ama katuqañanakkama. Alaxpachatwa qullan ch'amax jutani jumanakxaru. Uka ch'amampi isthapitaw jumanakax tukxapxäta como mä testigo nayata. Y también aka glorioso evangelio mistxapxäta qhananchiri. Jerusalenat qalltasina, Judío uraqi, Samaria, hasta último thiya gentil markkama. San Marcos 16, jupax siwa: Khititix iyawsani, bautisasini, qhispiyataniw. Khititix jan iyawskan, condenataniw. Gloria a Dios. Jay ukathawa primeros creyentes suyantapxäna Diosan promesanakapa. Payïri kutin Diosax kutt'anin, jupax siw nayaw kutt'ani. Evangelio de Juan, capítulo 14, ukan jupax jaytawayatayn mä promesa. Nayax sarasktu. Wali suma palacionak, wali suma utanak lurt'ani jumanakataki. Suma utanak utacht'ani. Ukat nayax kutt'aniwa. Jumanakaru rikujt'asxiri, kawkhanktix nayaxa ukaw jankapxañamataki, gloria a Dios. Kunja kusisiñas ukax. Khitirus aka promesanak Diosax jaytawayataynxa. Khitinakarutixa nacionanak taypit, uka gentil marka taypit, kawkir markatixan markaxaw satäkan uka marka taypit ajllisxani. Jupan iglesiapa. Jupan noviapa. Jupan esposapa. Jupan cuerpopa formt'asini. Uka cuerpon p'iqipasti paspa Señor Jesucristo. Gloria a Dios. Ukathawa Jesucristox partiwayx aka uraqita alaxpach tuqiru, Ukat 10 ururuw Diosax qullana jayur tukt'ata aposento alto ukawjaru saraqani. Mä nina columna. Aposento alto ukansti 120 creyentenakaw suyt'apxäna. Jilatanakas, kullakanakas, apostolunakas uka taypinkarakïnwa. Qullan ch'amax saraqani, axkir ninar uñtata. Uka axkir ninasti pachpa Diosäskänwa. Ukatwa uka axkir ninax ch'iyanuqti, partinuqti, jisk'itkama, ukat 120 almanakxaru, creyentenakxaru puriway, bautisaway. Khitïskans uka axkir ninaxa? Qullana jayu, Cristo. Uka Cristosti aru, palabra. Jay ukhamaw Diosax kutt'ani iglesiaparu bendiciñataki, iglesiaparu irpañataki, ajllitanak thaqthapiñataki. Khitinakatix ajllitäki ukanak thaqthapiñataki sapa edadan, sapa tiempona. Porque libro de Apocalipsis ukanax parlchistuwa paqallqu iglesianakata. Efesot qalltasina hasta Laodicea. Uka paqallqu iglesiaw, uka paqallqu tiempow churata gentil markarux. Uka tiemponwa Diosax, uka paqallqu tiempo, paqallqu edades taypitwa Diosax ajllisi iglesiapa. Ajllisi noviapa, esposapa. Kunapachatix evangeliox mistsu Pablon lakap tuqi, Pedron lakap tuqi, creyentenakan lakap tuqi. Entonces juk'atha juk'athawa yasta. Éfeso edadan, uka tiempon creyentenakax, ajllitanakaxa ist'apxi, ukatsti bautisasipxi, kutikipstxapxi Diosaru, jupanakawa yasta mantarantapxi Diosan cuerpoparu. Como yasta kayükaspas, Criston cuerpopax yasta kayükaspas jay ukhama. Kunja ukax kusiskayasa. Taqi ukanakax imantatänu. Ukanakaxa wali misterio. Jan entiendkay. Ni seminarions, ni escuelas bíblicas ukanakans yatiyatäkänti. Ukampis Diosax prometitaynaw khithaniña mä profeta. Según libro del profeta Malaquías, capítulo 4, versículo 5, versículo 6, ukarjama. Diosax prometiwayataynawa khithaniña paqallqu ángel mensajero. Según Apocalipsis capítulos 10, versículo 7, uka qillqatarjama. Kunapachatixa uka qillqatanakax phuqasqani, jay uka tiemponwa taqi aka imantatanakax qhanstxani. Jesucristona ajllita iglesiapax uka suma arunakampi aliment'ata, isthapt'ata, uka suma arunakampi, uka suma machaq mensajempi, uka suma fresco mensajempi, uka suma fresco t'ant'a manq'asisa, sapa edadana, Efeso tiemponsa, Esmirna tiemponsa, Pérgamo tiemponsa, kunja kusiskayasa. Sapa iglesiana, sapa edadana, sapa tiempona. Diosax wawanakaparux apayani. Mä ángel mensajero uka tuqi mensajipa. Primer ángel mensajero, gentil markataki, Pablo, ukxarusti Ireneo, ukxarusti Martín, Colombo, jay ukhama, hasta aka último, último qhipa paqallqu angelkama, jilata William Marion Branham. Uka angelanakaruw Diosax, ángel sañ munixa mensajeros. Diosan arunakap arsur qhanañchirinaka. Diosax uka angelanakap tuqiw ajllit wawanakaparux manq'ayi, alimente. Pachpa Diosaw reveli misterionakapa. Uka arunakampiw Diosax isthapï. Porque Diosax muniwa mä novia wali suma ist'ata, mä novia wali suma k'achacht'ata. Diosax muniwa mä iglesia jan q'añucht'ata, jan phurq'thaptata. Kunjamatix libro de Efesios ukan apóstol Pablox si: Una iglesia que no tuviese mancha ni arruga ni cosa semejante, sino que fuese santa, sin mancha y virgen. Gloria a Dios. Ukhamwa Diosax jupan ajllita khitanitapa instrumentonak tuqi Diosax ajllisi, prepart'asi mä cuerpo místico de Jesucristo. Uka cuerpow sataxa Jesucriston iglesiapa, Jesucriston wilapampi jariqata, Jesucriston wilapampi juchanak t'axsaqata, qullan ajayumpi planchjata wali suma. Uka iglesiaw suyt'aski Diosana payïri vez jutäwipa, segunda venida. Diosax uka ajllit iglesia aptasiriw jichhax jutxani. Gentil uraqit thapita, gentil uraqita prepart'ata ajllita, jupa tuqi, pachpa Cristo tuqi. Uka iglesia rik'ujt'asiriw jutxani. Ukampis jichhürux aka uraqpachan gentil marka tuqinx taqiniw suyix, taqiniw yasta jiwasax suyasktan, Cristor suyasktan sas suyasipki. Ukampis kunjamatix Diosan nayrïri jutawipanx, uka jach'a teólogos, uka jach'a escribas, uka jach'a denominaciones, fariseos, saduceos, jupanakax lanktasipxatayn. Uka jach'a qalar, uka qalasti Cristo, ch'anqtasipxatayn, juykhur tukupxatayn. Janiw jupanakax creexapxatayn, ni uñt'xapxataynsa. Diosasti janchir tukt'at, según promesanakaparjam jupanak taypin jikxatasïna. Jupanakaxa antisasaw sutichjapxän, qalamp k'upjapxän. Uka pachpa historiakiw gentil uraq tuqin jichhax repetisiski. Porque Diosaxa sapa edadan Diosax khithani mä ángel mensajero. Kunjamatix mirq'i testamentons Diosax khithanipunïnwa profetanaka, samka samkirinaka, khithanïnwa jach'a qillqirinaka. Jisa. Ukatwa pachpa Diosax arsuwayäna Evangelio de Mateo capítulo 23 ukanxa. Creo que pasirinakaxa jumanakatakx liyt'aniwaytwa. Pero janiw por demasäkaspati. Mayampis, mayampis liyt'asiskañaki. A ver, thaqt'asuyañän mayampi. Mateo 23. Ukaw janwa Diosan arunakapax qillqt'ata jikxatasi. Kamsis Diosaxa kawjanxa. Versículos 34 ukanx siwa, Evangelio de Mateo capítulo 23, verso 34. Por tanto, aquí yo envío a vosotros profetas y sabios y escribas, y de ellos a unos mataréis y crucificaréis, y a otros de ellos azotaréis en vuestras sinagogas, y perseguiréis de ciudad en ciudad, para que venga sobre vosotros toda la sangre justa que se ha derramado sobre la tierra, desde la sangre de Abel, el justo, hasta la sangre de Zacarías. Kunja nusparkayas. Señor Jesucristox aka uraqinkani, nayrïri jutawipan. Ukkha jupax arsuski judionakaru, Israel markaparu. Ukan Diosax si, nayax jumanakarux khitanipxapunsmaw profetanak, sabios, samka samkirinak, nayax khitant jumanakaru. Nayan arunakax apt'at, bendicionanak apt'at, pero jumanakasti kuns luraptax? Jumanakax mayninakaruxa qalampi k'upjapxta, mayninakaruxa tantachawinakaman jawq'japxta, mayninakaruxa markat mark arkanaqapxta, mayninakaruxa crucificapxta. O, ukhamaw santonakan wilapax wartata. Abel santo chachatpach hasta Zacarías uka santo chachan wilap ukkhakama. Ukax nayrïri jutawin, Israel judionak marka taypir Diosax khitatayna. Ukapachparakiw jichhax gentilenak taypit Diosax thaqtasixa, esposapa, noviapa, iglesiapa, ukapachpakiw Diosax khitani. Janiw Diosax cambiykit planopa. Janiw Diosax cambiykit programapa. Kunjamatix Diosarux gustki trabajaña, ukhamakipuniw Diosax trabaji. Ukatwa Hebreos libron qillqt'ata, capítulos 8, creo que ukankichjaw. 13:8 ukankich. Jesucristo es el mismo ayer y hoy por los siglos. ¿Ve? Pachpakipuniskiw Diosax wasür jichhüru wiñayas wiñayapa. Janiw cambiykiti. Gentil uraq tuqin jichhürux ukhamakiw Diosax trabajiski. Jupax khithaniw gentil markatakix paqallqu angelanaka. Pabloch, Ireneoch, Martinach, Colombo, Luteroch, Juan Wesley y William Branham. Gentil uraq tuqina jach'a denominaciones, gentil uraq tuqina jach'a teólogos, sabios, intelectuales, religiosos, ¿aceptapxiti? Janiwa. Kunjamatix mirq'i testamentonx, uka Antiguo Testamenton teólogo jaqinak, Anás y Caifás ukanakax sutichjapxän, arkanuqupxän, janiw uñt'apksmat khitïtas jumax, jumanakax falsonakäpxtaw, supayan jiliripäpxtaw sas Diosaru sapxän. Uka pachpa historiakiw repetisiski. Janiw khitis aceptkänti fácilmente, ni Pabloru, ni Ireneoru, ni Martín, ni Colombo. Solamente ajllitanakaw aceptapxi, ajllitanakaw katuqapxi, ajllitanakaw k'uchisipxi. Kunalaykutix aka mensajeronakax, aka angelanakax apanipxiw Diosan jach'a bendicionanakapa. Apanipxiw jupanakaxa maná escondido, Diosan t'ant'apa, Diosan suma jalkir umapa, alman manq'apa, alman bendicionapa. Kunja kusisiñasa. Ukhamaw Diosax trabaji. Efesot qalltasina, hasta jichhax tukuy tiemponqxtanwa. Último iglesia, edad de Laodicea, fin. Porque 7kiw utji, janiw ukat juk'amp utjkiti. 7 tiempo, 7 edades, ukha churata gentil markaru. Aka tiemponsti Diosax ukhamarakiw khitsuni. 7 ángel, mä profeta Elías. Uka profeta tuqiw Diosax apayanistu mä machaqa vino, mä machaqa uma, mä machaqa t'ant'a. Ukampix janiw sañ munktanti machaq Biblia, jan ukax pachpa Biblia, pachpa Bibliankaskiwa. Solamente kawkir arunakatix aka tiempon qhanañchatak ukax imantatänwa. Imantatänwa. Ukat jichhüruwa uka mensajero, uka ángel tuqi Diosaxa qhanañchhuni. Uka qhanañchhut arunakasti Jesucriston ajllit wawanakapawa. Jesucriston ajllit iglesiapa, noviapa, ukanakaw katuqi, ukanakaw k'uchisi, ukanakaw gloria a Dios, Diosar churapxi. Pero los demás, Diosanktan sirinakaxa, janiwa. Jupanakax siwa kuna profeta, kawki profeta. Ukanakax falsonakaw, ukanakax akanakaw, ukanakax khayanakaw. Antiguo Testamentonjama. Kunjamas Diosax si Israel judío markarux primera venidapan, nayax jumanakarux khitanipsma, profetanaka, sabio jaqinaka. Khitanipsma, samka samkirinaka, khitanipxsma jumanakaru yanapt'añataki, pero jumanakasti arkanakapxta, qalampi k'upjapxta. Markat mark arkanakapxta, mayninakarusti jiwayapxta, crucificapxta, asut'japxta. Pachpa historiakiw repetisi gentil uraq tuqinxa. Ukhamañapawa, ukhamaw qillqata. Ukampisa, kunjamatixa nayrïri jutawipanx Diosax judío Israel markar jutkän ukkhax ajllitanakaw katuqänx Diosarux. Kunapachatixa Monte de las Olivas ukat janira Jesucristox crucificacionar purkän ukkhaxa, jupax saraqtaway Jerusalén markaru, qillqatanakarjam maysk'a asnitxar sillqatt'ata. Uka urunxa wawanakaw wali katuqi. Khitinakatix creyente aceptkän, Mesiasar, Cristor suykän ukanakaw uñjapxi, que ukax Cristoskatapa, que ukaskatap Mesías. Ukat jupanakax sapxi: Hosana, Hosana, el que viene en el nombre de Jehová. Pero mayninakasti, khitipachas akaxa sapxänu. Akax carpinteron yuqaparakisa. Janiw akax jiwaschik escuelankit. Janiw sutipax uñjkit, utjkit akta libronakan, jach'a libronakan. Janiw jupax kuna credencialanikis. Jani jiwaskam titulonïkit jupanakax, jupax, Jesús ukax. Katuntañaw. Jupax jaqiru engañ. Jay ukhamaw nayrïri jutawipanx Diosarux tratapxänxa. Payïri Diosan jutawipanx jichhax ukhamakïskiw, pachpakipunïskiw. Janiw cambikit, uka pachpa historiakiw repetisiski. Diosax prometistu, según qillqatanakanx khithaniña 7 angelanaka. Uka paqallqu angelanak tuqi Diosax utt'ayasiña. Mä iglesia, mä novia, mä esposa. Uka esposasti wali suma alimentata, wali suma isthapt'ayata, wali suma umt'ayata, manq't'ayata, k'achacht'ata ukhamañapaw. Diosax usapuniwa ukham chachanaka como mä instrumento. Gloria a Dios. Kunja kusiskayas. Ukanakapï misteriox. Ukanakapï imantatax. Juk'aninakaw uk uñjapxi. Waljaninakaw jani uk uñjañ puydipkiti. Kunjamas judionakax juykt'awayxänxa. Uka jach'a sacerdotenakapas, uka jach'a pastoranakapas q'al juykhuntxänxa, lankhartänxa, palabrar Cristor uka jach'a qalaru. Ukhamay jichhürux waljaninakaw lankharti. Pablo tiempons lankhartapxi. Ireneo tiempons ch'anqhartapxi, pachpa palabrar, pachpa Cristor. Pero ajllitanakaw kusisi, ajllitanakaw katuqi, ajllitanakaw uka suma maná escondido manq't'asipxi, prepart'asipxi. Jesucriston cuerpoparu yast mantarantxapxi como mä miembro. Jesucriston cuerpopax walja creyentenakat formt'atawa. Aka uraqpachankiw creyentenakax ajllitanakaxa. Ukanakat formt'ataw Criston wilapampi jariqatanaka. Chax uka iglesia aptasiriw Diosax jutani. Jumax uka taypinkpachätati. Jumax katuqpachätati, jila kullaka. Ukaspaw mayskt'a jumataki. Diosax bendispan. Aka alwatana. Ukhamawa aka qullan arunaka jumanakaru parlt'anipxsma. Jumax janiw armasïtati sapa sabadonaka suyaña aka programa Radio Tercer Éxodo uksa tuqi. Aka arunakax aymar laxrat parlt'asiski aymar markataki. Janiw solamente aka mensaje aka arunakax yatiyaskiti aymar laxra tuqiki. Jan ukax niya 30 jila idiomanakatwa yatiyasi aka uraqpachana. Inglés laxratsa, portugués laxratsa, ukhamaraki yaqha juk'ampi laxranakata, qawqha laxranakatix utjki aka uraqpachana, khaya África uksanakansa, taqi uka laxranakatwa yatiyasi aka arunakax. Ukatwa aka uraqpachana Diosan ajllitanakapax prepart'asiski aka tiempona, suyantaski Diosana payiri kutina aka uraqit recojisqañapa iglesia, novia, esposa, cena de las bodas del Cordero ukataki. Kunja kusiskayasa. Cena de las bodas del Cordero. Jumax liyt'atawa Apocalipsis capítulos 19, versículos 7, versículos 8, ukan parlchistu. De que utjaniw mä jach'a fiesta, mä fiesta de matrimonio, Cristo y su iglesia. Mä jach'a manq'äwi, matrimoniox kusisiñapuniw, ¿janicha? Matrimonioxa primer Adanampiw qallti. Matrimoniox tukuyarakiniwa segundo Adán ukampi. Porque pä Adana utji Biblianxa, primer Adán, segundo Adán. Ukhamaw qillqt'ata qillqatanakanxa. Jisa. Matrimonio fiestasti, casarasiñasti, primer Adanampiw qallti, primer Evampi. Chax matrimonioxa, casarasiñaxa tukt'ayxarakiniwa segundo Adanampi, segundo Adanasti Señor Jesucristo. Y segunda Eva, segunda Evasti Jesucriston iglesiapa. Jesucriston wilapampi alasita, ajllita, jariqata juchanakapata, Jesucriston wilapampi. Cristo tuqi thaqasita, desde antes de la fundación del mundo. Ukawa segunda Eva. Ukampiwa casarasiñax tukt'ayxani, janiw ukat juk'amp utjxaniti. Ukathaw taqi matrimonio casarasiwinakax represente Cristo es su iglesia, o perdón, Cristo es la iglesia, Cristo es la iglesia. Ukaw mä imantat, mä misterio uka manqhankaski. Así que jila kullaka, wakist'asim, prepart'asim, jumatix ajllitästax. Aka arunakax bendistam, aka arunakax ch'amañstam, aka arunakax isthapïtam. Diosay bendispan. Akhakamawa parlt'anipxsma jumanakan jilatama hermano Lino. Diosay bendispan jumanakar. Arumt'awaytanwa, kawkha chiqanakanxa ist'ichistu. Walja walja lugaranakan utji aymar laxra parlt'asirinakax. Taqi aka departamento de La Paz. Ukhamarakiwa frontera Perú. Jisa, Desaguadero, Zepita, Pomata, Ilave, Yunguyo, Puno, Juliaca, ukapasparaki Wankani, Vilquichico, juk'ampi lugaranakana. Aymar parlt'asirinakax, jupanakax siemprepuniw suyapxi, siemprepuniw ist'apxi. Jupanakarus arumt'awaraktanwa. Dios bendispan. Jutiri programkamaya sasawa sanuwayapxsma. Diosampikiya. Mä q'uchumpi tukt'asiwayxañäni. Diosampiki, Diosampiki. Suma bewla uraq, lichis misk'is jalaskiwa, suma panqar q'apkiri markawa, Diosana markapaxa. Aleluya. Churatapa uraqiru, askipuniw jutnaya, atipaña thakhi tuqsa, atipiriw irpani. Atipaw jach'a jaqina, q'ullu tuqsa, pampa tuqsa, uraqipsa katusisa, atipt'aw Satanasa. Nayaxa kasta bewlana, uqat samañ uraqina, cruzaxata banderani, uqat santidadansa. Utwajaya twasarari, manq'at sumas t'aqhisis, qawqhawasa ch'anqhasisa, akhinakan ch'anqhasis. Jesucristor arnaqasi, chuyma juntas yanapitu, kayuqaxa takt'ayitu, suma Sión qullu sara. Nayaxa kasta bewlana, uqat samañ uraqina, cruzaxata banderani, uqat santidadansa. Sinti suma uraqiwa, lichis misk'is jalaski, muxsaw frutas utjapuni, panqar q'apkir yapuwa, jakir suma jan sumawqar, qullanaxa yukusisi, wiñay jakañasiki. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti.